Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Шуна массарна а ма хаьара, вай дайша хьалха нохчийн маттахь яздечу хенахь Ӏарбийн элпаш лелош хилла. И цара муха лелош хилла гайта, суна хӀара жайна гайталур дара шуна, Ӏабдул-Хьалимас вовшахтоьхна, Дела реза хуьлда цунна. Цу кху тӀехь цхьацца аяташ ду, сураташ ду, доӀанаш ду, азкараш ду. ТӀаккха цу юккъехь масджид хьурмат ламаз яха дакъа ду, хьовсалаш. Масджида хьурматан ламаз шиъ ракаӀат суннат ду. Цунан хан масджидан чу ваьлча, охьа хаалий ю. Масалан, истихарат ламаз дуьйцучу хенахь. Хьайна цхьа хӀума дан дага диъча, хьайна баракат хилийта шиъ ракаӀат истихарат ламаз дар суннат ду. ТӀаккха хӀара доӀа дийр ду: «اللهم إني أستخيرك بعلمك», и кхидӀа и доӀа чекхдаллалц. Иштта яздеш хилла-кх вай дайша, Ӏарбийн элпаш лелош.